Rohingyatté freedom fighter ibá to asé, freedom fighter ibáre, lekin modot goréya zanedde malik nái. Za modot gorér Allar waste koume, bibinno decótti baáre asé de ítara, bútore asé de ítara, bútore asé de ítara dua loi, hána loi, za loi fare modot gorér, foicá loi no failleyo. Lekin asé foicá loiyó modot gorér, groundor bútore asé de índala olfo gorí, zettóran Allaye ítarare toufik diye. Bicícca tadat óiye de baáror decótti support gorédde. Ín loiyére tonzim ibá musolsol 8-9 bosór foijjonto ekkán zagat mare, ekkán platformot mare kaça ói tíyaiyére ki gorér, ducmon loiyére difa gorér. Héçe bútore tin rokomor manúic sát der, héçe bútore alem ókkole yó sát der Mogor fúañti, héçe bútore mastor ókkole yó sát der, héçe bútore jahil kuli, héndala bari, héndala zailla, anari hóderiya, gawar, aleme gorí fare dóile, alemor nam diyóre, mastore gorí fare dóile, awam jahil gawar ite kella gorí no faito. Cóitan Mog igín, igínor niyot hondala hótornak niyot só. Iín aziya Rohingya ókkolore eke digar generation by generation, step by step, zulum goitte, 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 finally, e din yíanor intezar goijjé de tara, complete Arkanot mare, Rohingyar hókumotor hotá bad do, Rohingya foijjonto uddúa no táka foribó, sáte sáte Rohingyar mal samana foijjonto uddúa kobza ói zaga foribó. Yían óilde tarar main moksus, main target. Onorattú holom táke dóile likí rakó hotá ennan. Mogor niyot beci háraf. Moge foilla gaa gaa usul goittó saiyél, military loiyére mili baade, military loiyére sát di baade, militaryr fokkottú gulam boni baade. Kiyólla deal indala accíl de yíanolla. Aker anjam zaiyére military loiyére Mog loi zehón no boner, military zehón Mogor hakikotor hoi faijje, yíanot mare Moge dusra rasta ektiyar goijje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وأصحابه وبارك وسلم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. Rohingya Islamic Knowledge Jami zimmadar hazrat ulama ikram, groundor bútore baáre beggúnore onorar bái Shobbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, Allah pakor behénta cúkur, ocimana kuthi kuthi tarif. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hádem, onorar muúntu kessú zoruri duniyabi hóbor Misa platformot mare onorare hóbilla buriyore accóm. Allah pake añára beggúnore sóiyi gán fúniyore sóiyi gánor uore amol goríbilla toufik douk. Sáte sáte mor báinol cómo faide óile kessú dini hotá yó Allar waste hoiyó. Toi zoruri hóbor óiye de, goto háliya Butidongot mare Moge ódode drama onora deikko, añí ziín hotá hoiyí, iín ódode andaz goríyore hoiyí de hotá, Allaye ódode borabor óiye hotá igín. Mogor nozor óiye de fura Rohingya ókkolor zobinor uore. Yar forettí zobinot mara asé de sai samana mal sompotti iínor uore. Yar forettí izzot, jan, ziín niki jan ókkolor, bóin ókkolor izzotor uore attack ókkol gorer, iínor uore. Toi mor báinol, yián kúlasa ói giyói goi. Moge ehón ziín Rohingya ókkol asé, ziínore appoiye tóngca gorer, iín tará motolobi. Onora ze báinde buzí no faror, Mogore siní no faror, ei video ibát mare onora siní lok fare. Te toi hóro honodin meçá noibó. No buzó? Zedún siní lagabe lago, ódode meçá test furanor sáte sáte ahéri boktot ódode háttár test ibá aibó. Meçáre honodin hátta gorí no faribó. Mor bái, Mog hóde ibá honodin Rohingyar bálai ói no faribó. Kiyólla? Dini buzonot mare zodi, dini buzon mare zodi onora sóo dóri, Aziya musolmane musolmanor bála zodi gorí nofaré dé óile, óite uggúa óilde kafer, jahannamor girós, Allar uggúa ducmon, Allar sáte uggúa cirik goréya. Íte keéngoríyore musolmanor sáte wafa goríbou, onora yían onora buzí faron. Mor hozorot ól, mor fordanocin mahál ól, mor youth ól. Ehón Mogor irada óiye dé, Arkanor zobinor baze, Arkanor zobinor mazé sai samana, sompotti, zeto rohomor ciz asé, iín beggúnor uore fura nozor. Yar foreti tará nazayez samman ókkol, nazayez faida ókkol tuille añárar maa boin ókkolor sáte. Yar foreti añárar nojowan ókkol, bura bura murubbi ókkolor sáte taráre kuli hísabe estemal goijjé, gór hísabe estemal goijjé. Ar mane ki, Cídan mazé war attack ókkolor mazé estemal goijjé. Balki kuccu mori giyói, cóhid ói giyói, ar kuccu asé tarár kobza. Kuccu dái giyói. Hér bútore ógin basi zai giyói, zin Bangladecor ekule zai giyói. Zin duniyattú giyói, ín to direct jonnotor mazé foóñsi giyói, zin niki Mogor hátot asé, ín yó ankorib Allah taala ítarar uore Allah pake behétorin faisala ata gorok, yían Allah pakor uore hub aca raki. Onora yó dua goriba. Toi mor hozorot ól, ehón Mogor plan, zara niki Mogor plan ore sini no faror, e cóitan Mog igin, iginor niyot hondilla hótornak niyot só. Iíne aziya Rohingya ókkolore eke diger generation by generation, step by step, zulum goitte, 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 finally, e din yíanor intezar goijjé dé tará. Complete Arkanor mazé Rohingyar hókumotor hotá bad do, Rohingya foijjonto dua no táka foribó, sáte sáte Rohingyar mal samana foijjonto dua kobza ói zaa foribó. Yían óilde tarár main moksus, main target. Onorattú holom táa dé óile likí rakó hotá ennan. Mogor niyot beci háraf. Moge foilla gaa gaa usul goittó saiyíl, military loiyóre mili baade, military loiyóre sát di baade, militaryr fokkótti gulam boni baade. Kiyólla deal endilla accíl de yíanolla. Aker anjam zaiyóre military loiyóre Mog loi zehón no boner, military zehón Mogor hákikotor hoi faijje, yíanot mazé Moge dusra rasta ektiyar goijje. Héçe bútore kuccu Rohingyar zin niki sontrasi group ókkol asé, íinore estemal goijje. Ziba niki Rohingyar group or bútore uggúa group en group asé, ziba niki ARSA group asé. Ibáre yó cumar goríto saiyíl, cumar gorí no fare. But no faillé yó Mog zedúkun hátiyaror party asé Rohingyattí, ARSA baade, íinore kobza gorí felaiyé, íinore hátor muthot mazé loi felaiyé. Zedún crime ókkol gorábar, zedún córab, alcohol, drug, WY, héndilla mane ki gun, héndilla mane ki bullets, héndilla mane ki human traffic, zeto rohomor héndilla burai ham ókkol asé, ín beggún ítarar hañsé sof gorí diyé, sontrasi Rohingyar group zin asé, ínor hátor mazé sof goijjé cis ínore, hítarar sáte ínore gorába. Toi mor hozorot ól, ehón Rohingyare, Rohingyar ata maraite, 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 aker anjam, Rohingya kuccu bidecót giyói, kuccu Bangladecót giyói, kuccu Rohingya Arkanor zobinot tái giyói, kuccu duniyate furai giyói. Toi manúic ín to bile bile ói giyé añára, ínore wapes ek zagat mazé zomon, ek zagat mazé aiyon, yían possible no. Kiyólla bile bile ói giyé de héçe mori giyé de ín honó ar wapes no aibó. Baáror decót giyé de ín ar honó wapes no aibó. Kiyólla ítara dukkót tté cúkor torofot giyói. Zin niki asé ín yó kucíc goríbo zaibólla, basibólla. Toi zin niki Bangladecór héçe foóñice, ín yó ehón asé de ei halotot mazé honó ekkán changes tarár bútore no aiyé. Zendilla accíl tará Bangladecót mazé, hétte loi thík aij foijjonto héndilla tái giyói. Toi manúic ínore ek zagat mazé, ekkán table ot mazé, ekkán platform ot mazé anon hoódde possible no, mor báin ól, mumkin no. Mori giyé de manúic yó wapes no aibó, baáror decót giyé de ín yó wapes no aibó, Bangladecór ekule giyé de ín yó ar wapes aito no saibó. Zinotte dorot asé, zin bura ói giyói, zine foror górot mazé táke de ínor ocánti loi aibólla saibó. Ar zine héçe asé de hínti híkka set up ói zaibólla, baáror decót zaibólla kucíc goríbo. Onora hoi faro, balki endilla dua hóbora hóbori ókkol aiccé, Rohingya ókkol endilla situation inor zoriya ki goijjé, dórmo foijjonto dá convert gorí félaiye. Oinno dórmot mare zai Kiristan boni zaiyegói. Kiristan boni baade bibinno mulluk ókkolor mare zaiyére, country ókkolot zaiyére foóñiccé goi. Toi ehón mor báin ól masala foida hoódde Rohingya ókkole zehón cíça cítta óiye goi, zaga zagat mare zehón zaiyére foóñiccé goi, Moge muka fai giyé goi. Mogor plan yó yián, Moge hoódde añáráre military ye dóka dile diyé de. Añára to kamiyabit mara así. Rohingya zin niki dalal asé, zin niki cándaraici asé, in to añárar andaror bútore. Añárattú to bafar no forer. Giyói añárálla aró behétor óiye, añárattú 100 guna mare 80 guna mehénot goran no forer, 20 guna mehénot goran forer de bana. Baki zaga zinot asé, inor mare tara fura koya thaik gorí ere de, thaik thaik ókkol gorer, maramari ókkol de. Rohingya loiyóre tara thaik thaik no gorer, Rohingya ókkolore kella thaik thaik no gorer, Rohingya ókkolore ere hok gua zora haf laga dile ke, Mog laga dile ke, in loiyóre Rohingyare Rohingyar áte mara mari. Mor báin ól. Yóte dui ek dinor agote onoráre añí hoilam de asé, Bodidangot mare Rohingyar fuain diranor karon ki? Héçe ki military asé de? Héçe ki oinno freedom fighter asé de? Nai. Lekin Moge plan iba goijjé de ki, tara zola diye, zola di baze, toi mane ki híndala gór ekkanottu oin zoli uiththé buli hoiye. Mogor news ot mare hoódde ki, hoódde 27án foijjonto gór zolle de. Kuccu Rohingya ókkole hoón ódode háziri dibálla toiyar ói zagói. Zinor nosol, mane ki ta begere gorí aiccé de nosol. Zine címa théla théli ezzone ar ezzonor goddana lode híndala nosol. Zine báiye báiye rahári félai de igin. Mogor dalal ókkol. Ín ehón toiyari ói de goi, ehón aiyóre interview de goi. Háre Mogor midiyare. Toi mor hozrot ól onorá só. Hás gorí ere Butidongor bútore report aiyér de 400or uore gór. 400or uore gór zolai diyé de yián report aiyér. Moge hoódde ki 27án, 28án gór zolai, zoli giyé goi de, zolai diyé de no. Ín beggún Mogor plan. Ín hoónor moksus ki? Yar agotí yó hodún gór zolai diyé Butidongot mare Mongdor issue r agotí. Toi same mamala mor báin ól Mongdot mare yó índila hokkán gór ókkol zolai diyé dui ek dinor agotí. Toi itarar plan hoindala hoile zodi mor báin ól itara Arkanottú Rohingya saf gorí hótom ói zan goi, Rohingya hótom óiye de óile, gór ekkanot mare zodi girós nai de óile, malik nai de óile, gór iyanot mare asé de sai saman egin har óibo, ze faiye tar noóibo. Iyá yó same Rohingya añára beggún zehón cíça cítta ói giyé goi, baáror duniyat zaiyóre zehón añára set up ói gilam goi, ar set up óibálla kucíc gorír, ar kucíc zabi gorílla kucíc gorír. Toi Moge yián fura rasta hoi faijje, Moge kengori hoi faijje. Rohingyaye Rohingyare zeddúr hók information, sóiyi information no de, yáttu boro bec sóiyi information Rohingyar bútoror hál háli ókkol Mogore de. Binna lóti kazinna foijjonto Rohingya ókkol boi táke Mogore information dibálla. Toi Mogottú mehénnot gorán no forer, Mogor hár mehénnot hone gorí der, Rohingya ókkole mili zuliyóre gorí der. Zinor zoriya aziya híjorot gorán foijje Rohingya 10-12 lak Rohingya ókkolottú. Rohingya 10-12 lakottú aziya híjorot gorán foijje, zinor zoriya zin aziya ki gorér mor báin ól, Mogottú gorán foijje de hamore tara gorí der, yíanolla buriyóre. Nizor báiyor uore zodi biccác zagói de óile ar manúic íba mor báin ól ar zonoré biccác goríbo né? Hargiz no goríbo. Aziya tamam duniyat mare musolman musolmanor fisali fori giyé goi de. Yar age añára fúnnilam de, kafer musolmanor fisali foijje de. Ehón to musolman aziya nizor imanore fucá loiyóre bisi félar. Kiyamotor nicánar bútore yián yó nicána asé mor báin ól. Binna górottú nilibó de iman loiyóre, górot mare azoinna golibó de iman sára beiman boniyóre golibó. Ín beggún zahér ói giyé goi mor báin ól. Dusára, kiyamotor nicánar bútore yián yó am babe ói zaibó goi. Kotol goróiyaye kiyólla kotol gorédde? Kotol háiye dite kiyólla kotol, añáre kiyólla maijje dite, añáre kiyólla kotol goijje de? Kotol goróiyaye kotol goijje de kiyólla yián te yó no sinibo, kotol háiye dite kotol kiyólla háiye yián yó no sinibo. Yián yó de zahér ói giyé goi mor báin ól, ehón hodún kotola kotoli am ói zargoi. Toi yá ehón hálot, onora hálotore só. Aziya mor hozrot ól, Mogottú muk ói giyé goi, onora añára zehón añárar górot mare zehón nai, añárar gór bari zehón eri di félaiyi, toi inor uore nozor foijje, hátti Mogottú, Moge sát diyé añárar mal sompotti, añárar zobin. Toi zobin faiyé de óile mal faibo ki no faibo? Toi ehón mal, kuccu mal tái giyé goi, zin niki ehón almost 6-7 lak foijjonto Rohingya asé Arkanor zobinot mare kul milaiyóre. Toi Rohingya eginore zodi agor zodi itara zodi tuli de de óile ehón hókumotor torfottú pressure foribo. Almost taralla buriyóre ICC t mare case ókkol submit goijje de asé. Toi ICC ye tarar case ókkolore ehón almost ki gorér? Investigation gorér. Héndilla doura hobbar foijjonto zaiye mor báin ól. Ehón mor hozrot ól, mor pordanocin mahal ól, mor youth ól. Aziya onora só, Moge asé de manúic ginore, tuli dibillai. Tará direct tuli di no faribó, tuli dile motto tarálla ki soler de hísabe tará ki goijjé? Zolai diyé, Rohingyar górot, Rohingyar gór ókkol oin zoli uiththé. Arkanor zobinot mare ekkán kanun endilla asé de ki, gór zoille dóile gór yián wapes no fa. Sorkaror hátot mare zagói. Foilla Bormar sorkar accíl, Bormar andarot zagói. Ehón to Mogor hátot mare. Kanun no táile yó Mogor hátot mare, ehón filhal Mog bagir hátot mare. Te Mog bagir ói no zar goi né. Tarár górot oin zoli uiththé, tarár gór, mane ki, iín beggún zoli giyé goi. Yiánor zimmadar tará, te tará sát diyé yián. Foilla mal samana lutai loi félaiye, yar forettí oin zolai diya bái, zolai de de iín yó de Rohingya ókkol. Ziínore mane ki 10-20 lak tiañ lalsi diyóre. Héçe bútore tin rohomor manúic sát der. Héçe bútore alem ókkole yó sát der Mogor fóti. Héçe bútore mastor ókkole yó sát der. Héçe bútore jahil kuli, héndilla bari, héndilla zailla, anari hóderiya, gawar. Aleme gorí fare dóile, alemor nam diyóre, mastore gorí fare dóile, awam jahil gawar ite kiyólla gorí no faitto? Mogor fóti tin kisíma manúic sát asé. Yíanolla Moge cóitani plan tará create gore, híinore party gorí de hare? Rohingya ókkolore. Same to same Moge tomacá sa, ódode tará sa de yián borabor gorí de hare Rohingya. Ar Mogottí gorom fore né mehénnot, 80% Moge Rohingyar uore hawala gorí diye. Lekin Rohingya iín tin kisíma ziín Rohingya asé, egínor bokto uggúa asé, endilla bokto aibó iínor. Ekzonor no, tui ekzonore zulum goijjó, ekzonor sáza faiba de. Tui fura koum tiyare zulum goródde. Fura koum tiyare tui duk dódde. Fura koum tiyar sáza tuáñr uore, tuáñr generation uore ódode aibó. Zalimor sáza duniyar uore hámaka faiba. Honó halotor mare boc no óiba. Ziíne Mogor fúañti sát dór, Mogore baf manor, Mogore bonai manor. Tura aziya ettán sára báfi loi zargói, aziya eçe bútore asé de Rohingya egín. 12 lak Rohingya aziya giyé goi de, aij foijjonto Mog ígine góilto no der, góilito saile góilto no der. Honó ekkánot mare razi noór Mog ígin. Te buzá zar de no né saf tor fore, Mog ígine te Rohingya loula no gore de yián, zobin yián gura Rohingyar zobin ín kuccú loi félai faijje de, loi félai military loi miliyóre. Ar kuccú mane ki tará zobordosti goríyore loi félaiye, yar fore tará zobordosti gore dóile tará war crime ot mare tará action loibo. Yíanolla buli tará ki goijjé, ehón dhámaka estemal goijjé. Baki Rohingyar gór zedún asé, ín beggúnore zolai di, Mog ókkolore eçe ki gorí dibo, zaga gorí dibo. Endilla dórotti Mog ókkolore tará zínore laran mare hissá lowa baiye, Mog ínore Dhaka bade ódode tará gór bani dibo. Zendilla Israile Gazat mare, héndilla buffer zone banai bade, héndilla maijjotte kuare control gorí félaiye. Zaga ín mare ehón Israile Yahudi ókkolore ki gorer? Gór wagera bani dibillai toiyari gorer. Mogor plan yó yián, ar Mog ókkole sát de diyó plan yián tarár. Añára Mogor fúañti sát diyó, Rohingya zaga zobin ín beggún añárar ói zaibo goi. Añára zodi ínot mare zodi agar duk mehénnot goijjí dóile, añárar nati foti ókkole cúk faibo. Tarfore Moge sát de ki eçe Rohingya hoó diba ar no táibo. Same to same thong ókkor mamala, onorare hár boktot añí mesal yián di. Mor bái ókkol. Toi ítalla Moge aró zedún gór ókkol asé, ínore yó ódode same to same endilla gorí loibo de ítara. Kiyólla ítarar fura nozor Rohingyar zanor uore, malor uore, zobinor uore, izzotor uore. Tarár plan yián, ar dusra plan nái. Toi yián onora buzí faijjó, mor hozorot. Arkanor zobinor mare lekin ekkán ciz añí buzí fari de, añár opinion, añár nozoriya, onora yiánot mare. Yián hono ar zonor giyan, yián añár opinion, añár nozoriya hoi de hái. Arkanor zobinot mare baáre giyé goi de Rohingya ígin óite, mori giyé de ín to ar no aibo. Baáre giyé de ígin, ar foida ódde ígin, ar mane ki Bangladecot mare asé de ígin, Arkanor zobinot asé de ígin. Ín beggúnottí ekkán platformot mare, ekkán tabelot mare miliyóre ki gorán foribó? Mog loiyóre fight gorán foribó. Toi bade Rohingya ókkol wapes khoya hua zobin, khoya hua sai samana wapes faibo. Tabelot boibo keéngorí? Baáre asé de ítara to bútore asé de ítarare cóñço tare. Bútore asé de ítara, baáre asé de ítarare boro tare. Kemot asé de ítara, bútore asé de ítarare niroc tare. Bútore asé de ítara, kemot asé de ítarare córoc tare. Ek ek zonor ek ek aiyó assá thinking, báfa ek ek zonor. Toi ek tabelot mare boi faribó keéngoríyore? Boi faribó de hár mane ki tin torofor manúic, kemor manúic, groundor bútoror manúic, baáror decot mare asé de manúic. 100-ot mare, yáto 1000-ot, 1000 no manibó hénno, 1000 hóraf hénno. Tinó gurufot. Baáre asé de iníyo, kemot asé de iníyo, bútore asé de iníyo. Ziín loiyóre zohazuk táke, ziíne ekzone arekzon loiyóre thaim spend gore, ekzone ekzonore rispekt gore, hár woktot mare koumi báfa sinta gore, eçe ugín no. Ziínottí koumor honó doron nái, wotonor honó báfa sinta nái, ígin no. Iínor hotá nohoóir. Házarot mare ebbere homgán. 200, 300 no táibo. Ebbere házarot mare tuñí 800 mala maro, 200 bútore asé de ítarar loi link asé, groundot asé de ítarar loi link asé. Táibo ki no táibo? Táibo. Yián añár nozoriya, añár opinion. Manúic e tinúwa zehón, tinúwaye zehón cíça cíça óiye goi, tinúwattí wapes stable yiánor mare aiyóre ki gorán foribó? Sula rahami gorán foribó, ek ói zagan foribó, ek óibilla e manúic egín. Ziín loi zohazuk asé manúic egín ekkán tebulor mare boiyóre ki gorán foribó? Báfa sinta gorán foribó. Mor báinol, Rohingyattí tolerate party to asé, naingere nai. Rohingyattí naingere nai. Kiyólla? Naingere aiccíl, beggún dóka dóiya ókkol naingere goijjé dine. Tolerate mare yar age aiccíl de tolerate iníyo dóde dókabaz ókkol, cheating ókkol. 420 ítaraiyó. Te ehón filhal uggúa jomat asé, zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army. Moómikká zai no farer. Kiyólla? Moómikká zaite kuccí ciz beci zorurot. Naingeye beci zorurot. Financial mane ki endilla support fan foribó. Oinno oinno dec ókkolottí hátiyaror etobare, ilacor etobare, trainingor etobare, bibinno support ókkol fan foribó. Zendilla niki PDF ókkole far. Mor báinol, sorkar loi ere fight gori farer de long time foijjonto mamuli hotá ne. Keéngorí farer? Ítara support fadde yíanolla, modot fadde yíanolla. Rohingyattí freedom fighter ibá to asé, freedom fighter ibáre, lekin modot gore ya, jane de male nai. Za modot gorer Allar waste koume, bibinno decottí baáre asé de ítara, bútore asé de ítara, bútore asé de ítara, dua loi, hána loi, za loi fare modot gorer, foicá loi no failleyo. Lekin asé foicá loiyo modot gorer, groundor bútore asé de endilla olfo gorí, zetará Allah ítarare toufik diye. Bicícca tadat óiye de baáror decottí support gorer de. Ín loiyóre tonzim ibá musolsol 8-9 bosór foijjonto ekkán zagat mare, ekkán platformot mare keça ói tíyaiyóre ki gorer, ducmon loiyóre difa gorer, maramari gorer. Oinno guruf ókkol to asé de, ínor nam to eçe lowa no zar. Kiyólla? Ín guruf no. Ín loi Mog bagi loi honó bec kom nai. Lekin itar nam musolmanor nam, utar nam kaferor nam. Lekin namore zodi háta fela, hamore zodi mila de óile, duno zonor ham same. Utiyo Rohingyar maa boinor uore zulum gorer de Moge. Rohingyar maa boin ókkolor zobinore kobza gorer de. Rohingyar maa boin ókkolor uore balatkari gorer de. Rohingyar nojowan ókkolore militaryr muúntu mara bad de. Tarar gulami gora bad de. Gór hísabe estemal gora bad de. RSO ho, ARA ho, héndilla mane ki, aró zeddúkun tonzim ókkol asé, hár tonzim nam forók de. Itarar nam, utarar nam forók, musolmanor nam, tonzimor nam, namot mare tui forók gorí faribá, lekin hamot mare forók gorí no faribá, 16 wana ek dhilla. 20ot mare 20, 50ot mare 50. Zin Moge gorer ín ódde Rohingya sontrasi group ókkole gorer de. Mor hozrot ol. Zendilla niki añárar mesal. Namor musolman añára, hamot mare compare gorí saádde óile, namgán asé de, musolmanor ham añárar bútore nai. Ehón mor hozrot ol, ítalla añí group ínore no dórir. Group asé, añárattí Arakan Rohingya Salvation Army. Moómikká zai no farer, fissá yó ai no farer. Moómikká zade óile lussani ór, fissá aiyé de óile lussani ór, duní mikká lussani, fissá aile lussani haré de, ó zibá niki musolman nam diyé de uá, ham uitar lok uthíla de, híte tuwai tuwai cuni cuni fura félar, hókumot loi ere miliyóre, sorkar loi miliyóre, tar bol loi, takot loi. Utíyo Moge ódde same mamala. Te añárattí asé de tonzim ibá, onora añárar salaki, onora añárar mane ki modot, inor zoriya asé de no. Ibar Allah subhanahu wa taala ye tarar amolor zoriya rakír. Goda haliya pathot mara hoi. Allah subhanahu wa taala tuáñre tuñí zehón bodoliba, Allah pake halotoré bodolibo. Kuranot mara Allah taala formadde mor báin, tuáñra job tok ke bodolibálla kucíc no goró, tob tok ke honó ekkán añí faisala no gorí. Tuñí uore mikká zehón tuñí amol foóñsaiba, burai amol foóñsaile ódde saza, burai saza aibo de ódde. Mor báin, duniyat mara dostur, bála goijjó, Tuñí cúndor gorí guzara gorí faribá, bálai yíanor benefit, faida hásil gorí faribá. Burai goijjó, crime goijjó, yíanor sáza, zeto rohomor sáza, ze tuñí goijjó de, hosóri yían motafik sáza dibó de. Tóile pouma ókkol lagu goijjá. Mor báiyain ól, yá yó mor hozorot ól, Allah subhanahu wa taala ye añáráre duniyat mare añára za kessú goríyum, iínor faisala Allaye goré de. Bála goríyum, Allaye añáráre bálar bodola rahámot, sakina, borkot nazil goríbo. Burai goríyum, yíanor bodola mare sáza, perecani, zillot, beizzot nazil goríbo. That's it. Yían buzí faijjí? Yíanotte freedom fighter asé. Freedom fighter ibá na fissá zai farer, na mumikká zai farer. Dormiyanot mare ki gorer? Fight gorer. Bas, tara cíkayot no gorer, tara asé, tara apnar zagat mare asé, ode ode time to time difa gorer. Lekin koumor bútore bicéc koum ókkol, añárar koumor bútore bicí maincé yían tara deki, ARSA ye fura Arkanore sekone miyone bo 17 wan tonore ARSA ye loi faribó de yían possible no. Lekin Allah zodi saá de óile possible. Zendilla niki Siriyar mamala, Bangladecor mamala, kiyólla? Sorkar asé, sorkaror opposite olla public asé. Public zorurot, kursi na diya dibillai. To Arkanor zobinor mare ziín niki mirasdar asé, kintu ehón filhal Arkanor zobinot nai añára. Añára yían zaga yíanor mirasdar dawa gorir, añára to dawa gorir de baáror decotti, Bangladecotti. Toi mori giyé de inor hotá rakó. Toi añára dawa gorir, mor báiyain ól. Toi yían loiyóre añára azadi faiyum né no faiyum? Lekin utarar dec Bangladec, Siriya, publice protest goijjé, hortal goijjé, sorkaror zulumor uore. Toi sorkarotte ki gorán foijjé? Dec sári zagán foijjé. Toi ehón filhal honó sorkar nai Arkanor zobinot. Toi yíanolla buli mor báiyain ól, Arkanor zobinore option ibá Allaye zodi dedde óile fariyum añára, zaga yían añára loi fariyum. 17 wan miyonere, tonore, Arkan Rohingya Salvation Army Allar torfótti zodi diyé de óile, héndilla dibilla option, bout dilla option ókkol asé. Yá to tufan aiyóre sáf goríyore mori zagán foribó, yá to Mogor bútore military loiyóre ekzon arekzonore mari fura felan foribó. Ekzon to basi no faribó. Lastot mare za ere basi táibo, za unti Bangladecot asé, iín loiyóre miliyóre dec yíanore ki gorí faribó? Hé, wapes goliyóre sola faribó. Toi ítalla yían yó possible no mor báiyain ól ehónor boktot. Endilla dami nami manúic ókkolore maredde aziya Filistin Gazat mare Allah taallar hás hás hólus banda ókkol, bandi ókkol, masum ókkolor tadad beci. Tóile duniya yían Allah taala mehénnotor zaga banaiyé de, yían Allah pake hísabor zaga no bana. Te Allah saito ítarare Gazar edde Filistinor 7 October lóti modot gorí faitto ki no faitto continue na. Allah ye ziyán ekkán Allar cahat, ekkán bandar cahat. Allar cahat óibo de, bandar cahat honó halotot no óibo. Há, banda zodi Allar cahatore fura goijjé de óile, Allah ye bandar cahatore fura goribo. Yá yó Arkan Rohingya Salvation Army ibá Arkanor zobinot mare asé, lekin Allah taala ibár amolor zoriya ibáre thikaiyóre raikké. Toi eto boro dec yían, Arkanor zobin yían Rohingyar, fura honó Rohingyar de no. Ziín niki añára Maungdaw, Buthidaung, héndilla mane ki aró bout zaga ókkol asé. Arkanor mare Chauto asé, héndilla mane ki Fattorgila asé, Rasidong asé, Aikkaf asé, aró bout zaga ókkol asé. Lekin Mogor yó zaga accíl, nai bure añára no hoi, tarár zaga yó asé. Lekin population beci óiye de Rohingya. Zagar mirasdar, zagar malik beci óiye de Rohingya. Beci tadad óiye de Rohingyar fokkotti. Kaferor fokkotti no, Mogor fokkotti no. Toi ehón mor hozorot ól, Moge to sáth diyó tará Arkanor zobinore tarár zobin bana felaibillai. Tará Arkan cóbdo ibá kiyólla diyé, nang nong zai bade tará future-or nam ibáre hótom gorí felaibo, Arkanor nam ibáre. Duniyar nozorot mari tará ibá black magic kela diyé de. Duniyai tará de Arkan diyé de hísabe yían Arkan, Arkan ódde Rohingyar nam. Rohingya mirasdar, Arkanor zobinor mirasdar óiye de Rohingya. Furana ehón hoiyé de héndilla. Toi Moge mainc duniyabir nozorot mare cis yían maincor zehénot de dilot no fore fán. Tará Gaga. Noóile tará Rakhain hoiyóre di faitto ki no faitto? Rakhain Army hoiyóre di faitto ki no faitto? Faitto. Lekin no de, tará Arkan Army hoiyóre di. Toi buza zar de no ni mor báiyain ól. Yíanor mare tará Rohingyare use gorí, ziín ehón Rohingya 20% tará be ham gorédde Moge, 80% Rohingyare gosá diyé tará. Aijja taráttu gorán foittó de ham. Yíanolla tará hár ekkán plan motabik hasore gorér. Toi tarár mossósi yían Rohingyare tará zaga yíanottí sáf gorí hótom gorí felon. Bilkúl nicána no tákon Rohingya. Lekin ítara kucíc goilleyó Allah zodi agor no sá de óile ítara honó ekkán ciz gorí no faribó, mor báiyain ól, yían onora kéyal rakíba. Toi Arakan Rohingya Salvation Army ibá to asé, zibá Naingaiye part asé, Naingaiye part ot mara arátte aní za beci. Añára Naingaiye ziín niki gorér, iín to beggún motolobi Naingaiye. Naingaire hoó de iín mor báiyain ól motolobi ói no fare. Te ARSA r support to sirif Bárot decótti gorá zadde. Héndilla sorkaror torfótti ARSA re modot goijjé de, hemayot goijjé de, héndilla to aij foijjonto nái. Ar oinno tonzim ókkol asé, tará to balki ARSA ye gorér de, héddur uddá tará no gorér. ARSA ye time to time update ókkol, héndilla information ókkol, héndilla mane ki, ki ki goijjé beggún koumor muúntu aiyóre zanar hoór. Te oinno ziín niki tonzim ókkolor leader ókkol asé, Naingaiye part ot, Toloiye part ot mare, na Naingaiye mare has goré de ítiyo sámme aiyóre, yían no hoó de ki añára folana tonzim, indune indala indala gorír, dosana tonzim, zibá niki Toloiye asé, ítara yó yían no hoó de ki añáráre folana torfótti indala indala der. Honó ekkán tará aiyóre koumor muúntu pegam no de. Toi buzá zadde mor báiyain ól koumottí komzuri óiye de ki, Arkanor zobin yíanot mare hókumot goittó mone hoór, yíanoré kobza goittó mone hoór de óile, Rohingya ókkolottú ki gorán foribó? Ó foillá cúrur mare hoiyé de, tebólor mare boón foribó. Ziín niki zuhazuk, zuhazuk 200 manúic to no táibo né házarot mare. Bútore asé de ín, ground ot asé de ín, camp ot asé de ín, baáre asé de ín, beggún loi mili tebólor mare hotá hoón foribó, yar fore te mor báiyain ól Naingaiye part zibá asé, duri fare de íba. Manúic zokom óiye, íballa ilacor bondobos, íbare zoldi koumottí emergency giya gorí fare fán, add gorí fare fán, héndilla mane ki Bangladecor sorkar loiyóre ziyólor mare dhale de manúic igínore bout kisimor ciz ókkol gorán foribó. Te iín possible no. Kiyólla? Ehón duniya yían óiye de mane ki munafikir torof falda beci bari ehón. Ehónor halotor uore. Ze niki ehón thiañ hórca gore, loibo de thiañ, ze loibo thiañ íba niki, yían no saibo de ki thiañ íba halal ne haram, yían no saibo. Bas ita, itatte pafi fathi íba itar uore falam forer, itar family r gini falam forer. Ei hísabe ite, utiyo itar loiyóre faida tuler, itiyo haram ók, halal ók, yían no saite, teyó faida tuler, tar family lla buli. Tohón ei halotot mare añára, honó halotot mare Arkanor zobinoré mor báiyain ól, Mogor nani Silong zodi no ói, Mog igíne tará Silong óiye óiye, tará baade Rohingyar uddúa tarár baade Silong goijjé, onora bafo. Aijja añára Rohingyar bútore Silong ói no farer, Rohingya aró ekzon arekzonor ducmon boni boi táikki. Te mor báiyain ól, ehón añárattí, Mogottí to hár zonottí dec zorurot, hár zonottí tará, mane ki kucíc asé taráttí. Añárattí kucíc nái, añára Rohingya hár zonottí kucíc nái. Añárattí dec zorurot no. Dec zorurot ziín asé, íin óilde manúic hom. Íinor faldat mare manúic hom. Mor báiyain ól, 1000 maincór loiyóre tuñí 100 maincóre zodi agor zodi boli dóradóri do de óile, maramari diya bo de óile, mor báiyain ól, 100 zon faribó né? No faribó to. 1000 zone no faribó de. Te Rohingyattí házarot mare 900 zonottí dec loiya banan no foribó né? Ebbere homgán 600 zonottí dec loiya banan no foribó né? 400 zon no loiya óggoi na. Te Mogottí to fottí zon, zon fottí ki dec zorurot óiye taráttí. Te tará tará Silong ói bade Rohingyar uddúa Silong gorí faijje óile Rohingya afosot mare Silong ói no fare. Te Rohingyattí ehón beci zorurot óiye de ki Naingaiye, Naingaiye mane ki duri fare de índilla. Bárottí fan loiyóre, híndilla fucá loiyóre, hátiyar loiyóre, ilac loiyóre support gorí fare de híndilla uggúa community leader organize beci zorurot. Mor báiyain ól, kiyólla índilla uggúa group nái. Aij foijjonto ARSA r bútore hodún fuain goillé, lekin héçe bútore hár fuain de 100 ot mare 99 zon ki no fa, support no fa. Ekzone support faiyé, hítiyo tar family tte asé buli, tar ristadar tte asé buli support faiyé de. 99 zon foijjonto mor báiyain ól support no fa. Tarfore yó tará apuna hádafot mare zeddúr tarátte gorán foribó, héddúr tará gorér Allar waste, freedom fighter al yekine. Héndilla uggúa zodi agor zodi jomaat zodi Naingaiye part ot mare zodi toiyar zodi aziya óiye, Allah pakor hukum loiyóre, aziya tarík óile to Rohingyar kamiyabi, Rohingyar tobdili ókkol cúru ói zaibo goi mor báiyain ól. Toi ehón hálot onora dikor. Kom añárar uggúa asé de íte ki aró mane ki goman gore, añáttu índilla asé de. Íte honódin cóñço bointo no sa. Nái de íte tattú nize yó nái de éçe asé fán gorí sole. Toi añárar bútore mar báin ól, ekzone arekzonoré somman gorón, respect gorón, izzot ekram gorón, sis yián hótom ói giyói. Añárar bútore hásorot bicí. Di no fari, Rohingya ekzone arekzonoré di no fari. Rohingya uggúa kamiyabi óde óile Rohingya íbaré keéngorí añára nakam goríyum, di no fari. Añárar bútore hodún burai sefat asé mor hozrot ól. Toi añára iín zodi félai di félai, Sullukonno paháçor uore sole hoddún ni mor hozrot ól. Ehón jaáñs dhufán foittó de, fanir jaáñs dhufán foittó de, fanit mare na. Ehón jaáñs dhufedde hoçé zeçé faní nái. Toi dhufá diyé de zana zadde no ni. Ehón maran foittó de dicmonottí, ehón maredde hone, nizor gíne maredde. Toi ítalla mor hozrot ól Rohingya ókkolottú bicí zorurot óiye de ki? Naingeiye party, naingeiye leader. Ibá toiyar noóibo, bas, targín te goríbo, targín te goríbo, añárgín aññí goríyum. Za fen mare fici zaibo de gín honnín Rohingya ya zindala daily bad news by bad news aiyér, híndala attáibo diya. Allah hefazot gorok, Rohingya ókkolore Allah pake somaj ata gorok, dua yián gorí aññí. Añárar koum ekkán sára zodi dilore wasi goittán, sócore bodda goritán, añára apuna goltire yó dekítán, ar zonor faida yó dekítán, golti yó dekítán. Ehón añára nozorore bicí cóñço gorí sair, dilore bicí cóñço goijjí, yiánolla añára honó ekkán jinis tobdili aní no fari. Toi mor hozrot ól, Mog ókkolor mossus óiye de sirif Arkanor zobin, tará ehón Engon mare, Guwat mare, zaga egín yó ankorib tará Engore kobza gorí félai de yián yó elan gorí diyé tará. Balke Nakaka 5 base 5 ziyán niki Maungdaw 5 kobza goijjé hoór yián international or midiyat mare aró tarif gorér buli hoór tarár midiyar. Mor báin ól. Toi tará aziya thái saik gorí faijjé, mari faijjé tará aziya, mari yóre aziya só. Añára kiyólla ek bái ar ek báire maijjílam de sirif. Yián asé de record ot mare, history t mare. Dicmonoré maijjí de nái. ARSA ekzone hozonoré maribó. ARSA re tuáñra hozone sát diyó. Hodúne to hára baze buijjé de. Na hára bar agottí no buzé. Mor báin ól. Te Moge kucíc goijjé, Moge faiyé de. Abbar tari bade ki te Mogor intikalla taner. Na mor báin ól. Añáratte gairot aiyé fán. Añáratte gairot hótom ói giyé goi. Há. Toi ítalla aziya Rohingya ókkole zodi kucíc goríto, Moge zeddúr kamiyabi ói no faitto, yáttu boro bec Rohingya kamiyabi ói faitto. Lekin Rohingya ókkol gafilot mara accíl, hócot mara no accíl mor hozrot ól. Toi yiánolla buli aññí onoráre hotá yián hoitó mone hoó de ki, añára beggúnottí freedom fighter asé, toñlore part ot mara asé, fighter ókkol, lekin añárattí naingeiye part ot mara uggúa party bicí zorurot, uggúa group bicí zorurot. Duniyar kuna kunat mare boiyóre sirif freedom fighter olla ham gorí fare fán, foicár loi, hátiyar loi, ilac loi, héndilla oinno oinno cis loiyóre. Mogore aziya Moge fight gorí fare de kiyólla? Mogore e cis iín beggún loiyóre support gore. Duniyar kuna kunat mare tarár manúic ókkol asé. Tará silong ói bade uddúa, Rohingyar uddúa tará silong ói, ze Rohingyar dalal ókkolor uddúa. Dicmonottú aziya aij foijjonto honó ekkán jinis cíki no fari añára. Mor báin ól. Te ítalla añárattú bicí zorurot, uggúa freedom fighter bicí zorurot, freedom fighter asé, sorry, añárattú zorurot de ki, mor hozrot ól, naingeiye part. Ibá zehón añárattú toiyar ói zaibo, edin lóti tobdili cúru óibo, Rohingyar kamiyabi cúru óibo. Toi mor hozrot ól, Arkanot mara ehón, endilla Rohingya ókkolor góror bútore, ziín niki Maungdaw, Maungdawt mare bicí, héndilla Rasidongot, Butidongot, héndilla mane ki Rohingya ókkol asé de zaga ókkolot mare, Mog ókkole Rohingya ókkolor ziín niki lis di laikké itarar ata, ziín niki Mog ókkolore, are Rohingya dalal ókkol asé, ziínore lis diyé, iínore lis gorí, Mogor hañse foóñsa diyé, Moge cise iínore, hátti ki ki asé de, hátti hodún thiañr malik, hátti hoddúr asé bajet. Ei hísabe tará kanun uggúa lagu gorér, fottí Rohingyattí GST, tax loibálla buli, akkuan song goríbálla buliyóre plan ókkol gorér, ziyánor mare Rohingyalla bicí luksani óibo de yián zana zar mor báin ól. Yar fore mor hozrot ól, military loiyóre, Mog loiyóre ankorib dui ek dinor bútore bodda jong uggúa óibar asé. Hoi no farom yián hoddúr sóthik, hoddúr sóthik no. Lekin ammúara hísabe hálot motafik zana za de ki, military toiyarit mara asé. Mog ehón filhál yián hóbor faiyé, Mog yó ehón apuna kuwotore military ye maribó de yiánolla apna kuwotore banar toiyari gorer, yián zana zar. Toi yar fore tuáñra hozorot ól, kuccu Rohingyar fuain ókkolore yó farar ukottá banai diyé de, Rohingyar zin niki zimmadar ókkol asé, dalal ókkol asé, zine fokor gorer, añára tabbe no Mogor, añára Mogor sorkaror fokkottú ham gorí di añárar decólla. Tar zindigi giyé goi, tar maa bafolla te ham gorí no fare, tar bái bóindolla, tar fuaindolla te ham gorí no fare, te kaferolla ze ham gorer goi. Tar malikolla te gorí no fare, tar maa bafolla gorí faribo né? Tar koumolla gorí faribo né? Tui tar ducmonolla gorá no foribo né? Hókgan no goille Moggan gorá no foribo né? Ete Moggan gorer de yián ore taijje de, ete hókgan buri taijje. Añára ki gorí di hóde, nizor decólla hóde, bisar gorí di, mar báin ól. Toi endilla hodún zimmadar ókkolore Rohingyar fuain ókkol, zin niki asé, nojuwan ókkol, ítara siñí ókkol loibilla buri ore tarare zimmadari diye, iyón mare jong óibo de, ibá mare military loiyore, Mog loiyore jong óibo, jong ibá mare. Lekin military ibá zobini jong no goribo, ibá hawai jong goribo. Ziyánot mare Indiyar torfottú yó hon, ziyán niki base fas kobza gorí félaiye, héndilla mani aikká fon mari yó kuccu Indiyar zin niki giya ókkol asé, office ókkol asé, tara haz goré de héndilla mani ki businessman ókkol asé, héndilla sorkari manúic ókkol asé, ítara wapes aigiyói de yián zana zar, ziyánot mare Indiya ehón sóring gorér, perecani gorér. Toi yiánolla Borma militaryr hókumotottún demak háraf ói giyói goi. Toi ítalla íte ehón ki plan goribo? Ziyánot mare Rohingya ókkolottú hóciyar táham foribo tuáñra. Faitto tuáñra ki goró? Asó de zaga yián safe asé né nái saiba. Nata de óile tuáñra safe asé de zagat táiba. Ar tuáñra foóñsai faro de zagat mare foóñsai diba awas ókkol. Tuáñra hínti córi faro de zagat. Lekin tuáñrare Moge no basaibo, tara basibálla tuáñrare estemal goribo de. Yián tuáñrattú kéyal rakán foribo, military hoi fare, Rohingya ókkolore hoçé hoçé raikké de, hon hon zagat mare raikké de. Ín beggún information asé, lekin Arkanor zobin hono beci bodda no. Gura, ítarattú fura satellite loiyore beggún hoi fare tara. Toi ítalla jong ibá óibo mar báin ól, hotókkonot óibo yián Allah behétor zane, dui ek dinor bútore Bormar military ye kuwot banar, Mogore maribálla Moge yó toiyari gorér, yián mani ki zana zar hóborot. Toi yar fore tuáñra hozorot ól kuccu añára Middle East or hóboror uzu zai, Netanyahu ye saf tor fore inkar gorí félaiye kiyóre? Ceasefire ore. Kiyólla inkar goijjé de yiánor woja ki? Íte hoódde ki añára otón foijjonto ceasefire no goríyum, zetón foijjonto 7 October mare ze gal maijjé, gal íba marer. Hamas ore hótom gorí no fari, tab tab añára ceasefire no goríyum. Toi ceasefire or mani ki óibilla Qatar óite, Jordan óite, Egypt óite, hoindilla close ói giyói goi ceasefire óibilla. Bazan bazan foijjonto ói giyói bana elan be goram foredde. Hén halotot íte keñça musuri diye mor báin ól. Íte hoódde ki añára Hamas ore zetón foijjonto hótom no gorí, etón foijjonto añára ki no goríyum, ceasefire no goríyum. 77 din, 3 mac, 3 macottú boro, 3.5 mac hoódde riya. 77 din, 2 mac, 2.5 mac óibo de, 60 din óile 2 mac. Toi 2.5 macor bútore IDF force ókkol 60 zon foijjonto wasali jahannamot mare foóñsai de yián Hamasor torfottí aziya official elan gorí diye mar báin ól. Toi ziyánot mare mar báin ól, tarattú gáiyol óiye beci óiye, 100or uore gáiyol óiye, bana 77 dinor bútore. Toi Middle East or halot óiye de eddur mar hozorot ól. Índilla Misir ore, Jordan, Egypt ore yó hon ki der? Amerikane 5 billion foijjonto thiañ modot gorer. Kiyólla? Fuare modot goijjé de ítalla, Israel ore kúci goijjé de ítalla, inor enam fadde hátiyar wagara. Mar báin ól, onora sóiya hákikot beggúne hoi faror. Fucálla buriyore, añárar kom to olfo fucálla zodi zan loi faredde óile, uitara bodda fucálla, mar báin ól. Guñça insanore hótom gorí no faribó, zaga foijjonto loi no faribó. Añárar kome tura fucálla buri zan loi faredde óile, uitara ya ki loi faribó bafo? To onora buzí faror. Yar fore mar hozorot ól, Middle East ot mare ehón filhal halot Irak loiyore amatta giya loi, Houthis loiyore, miliyore, Israelor kuccu zagat mare hawar hamla ókkol goijje. Zinot mare bicicca intercept goijje de yián Israele zanar. Yián mare dilcasp hóbor yián, THAAD defense system foijjonto Amerikane diye diriya. Ibá foijjonto to fail ói giyói goi, hypersonic missile ore intercept gorí no fare. Toi ibáre judge gorí saiye, investigation gorí saiye, kiyólla no fare de. Yiánor juab faiye, 7 October mare Hamas e maijje de yiánor juab aijjó no fa. Kiyólla fail óiye de yián Iron Dome. Yián mar báin ól, yián mare ehón sual uçer. Yahudi ókkole sual gor. Te mor báiyain ól, iín óilde aziya hóbor dur. Te ya incállah next part ot mare onoráre Kaiser edde Kisra, Rom ar Persian, ziín niki duwá super power, mane ki group, Rom óiye de, Roma Empire óiye de, Kiristan. Ehón ibáre Islam hótom gorí felaiyíl. Fura duniyar mare Islam feli felaiyíl. Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhur woktot mare. Ehón ibá, ehón group ibá honnúa Roma Empire, ibá óiye de NATO. NATO mare membership zedún asé, héçe bútore 100 mare 80% Isai koum. Ibá Roma Empire, zibá niki third war or toiyari. Zibá hádise pakot mare Rosul sallallahu alaihi wasallame 1455 bosóror agoti zikir gorí giyói. E group ibá toiyari ódde yíanolla buriyóre. Te iín or cánor mare incállah onoráre añí e duwá super power ar uggwá óiye de Kisra hoódde Iran. Toi iín musolmanor hátot mare fotá gorí felaiyíl. Kintu onorá hoói faro history re. Filistinore to Romaye Kiristan igine Romar empire torfótti leader e baccaye jong sára, fight sára, sabi gosá di felai de. Umar bin Khattab rodiyallahu anhu apna gulam loiyóre fúañti aiyé de ére, bari ibá ekbar suwari goille, ibá ekbar suwari gore. Te bari gorí gorí aiyé de boktot mare Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhu tar thanar thaim foijjé, gulamor border thaim foijjé. Toi yián to onorá añára beggúne sini gótona yián. Toi itarar uore effect foranor zoriya Allah pake tarar dilore dilor malik Allah bodoli diye, lorai sára sabi gosá di felaiye. Hozorot Umar bin Khattab rodiyallahu anhu Filistin yiánore fura mulkor Cam buli hoito yiánore. Yián ar divide óiye de. To anyway, mor hozorot ól, to iín añí ekdin onoráre incállah duniyat mare super power e duwá, itarar power beci, Allah taala itarar power beci dil, lekin itarar tibora power ala Allah pake en en nobi ókkol diraiye, en en fighter ókkol diraiye. Te Allah taala añára beggúnore za hoiyí sóigan fúniyore amol goríbilla toufik dók, mor hozorot ól. Te yar foreti aró kuccú añí onoráre hotá arek part ot mare zaiyóre hoi diyum, zen niki ehón hálotor uore soledde mamala, bicicca dil mon ocánti lage de héndilla mamala ókkol, hákikot mamala ókkol. Añí buzídde onorár sáte or, beci maincé añáre buzár cis ókkol. Te añí hár cis onoráre buzái no fariyum, ziyán koumor izzot, ziyán zorurot, yían onoráre buzái fariyum de. Itolla iín beci zoruri hotá ókkol óibo igin, incállah Allah toufik diyé de óile. Añí party yíanor mare zaiyóre hoiyum. Ar kuccú báiyain de añáre request gore, sir, video lamba gorí no banaiyó, baiththá gorí bano. Mor báiyain ól, añí beci kucíc gorí baiththá banabillai. Kiyólla eçé baiththá banaile hodún naras ói zagói. Toi añí dunú zonore sai. Baiththá banaito hoódde manúic hom, beci banaito hoódde manúic beci. Toi añí hárikkán tawajju diyum. Ar añáttu cómoi nai, añí uggúa uggúa endilla baiththá baiththá gorí banabillai. Yíanolla Allar waste maf sai onoráre, onorár demand mutabek añí gorí di no faridde yíanolla. Añí uggúa de mozdur ó bái, yíanolla onorá nane duk mehénnot gorí de uggúa bái. Allar waste cómoi nilaiyóre onorár muúntu aiyóre háziri di di honó zano yían ó mor báiyain ól. Hoto hotá hoói zaigói. Insán golti óibo. Tolla añí hár boktot onoráre hoói, sóigan loiba, goltigan no loiba. Te onorá dikór, hondilla muckil uggúa uggúa video onorár hañsé foóñsan. Baiththá video banaile hodún naras ói zagói, lamba banaile hodún naras ói zagói. Te añí hárár gin manitam. Te añí onorá dunú zonor gin no dórir hotá, añí Allar waste gorír, ziyán behétor, añár thaimor uzu añáttu bafam foribó. Te onorá zendilla bizi, añíyo héndilla uggúa bizi mor báiyain ól. Hon akérotolla bizi de no, gunagar mor báiyain ól, duniyabir fisali fori gilam goi de. Toi dua goríba, hás goríyore, onorá nekkar ókkolor nani, dinor torofot mare ai farifán, dinor torofot mare duri farifán, bizi ói farifán, dua yían goríba. Toi mor hozorot ól naras no óiba báiyain ól, ar hóbora hóbori, zedún báiyain de hóbora hóbori dór, e nombor ibát mare, naras no óiba, añí hár hóbor honó hoi farir héen no, hár zonoré juab di farir héen no. Allar waste, Allattú maf sai, onoráttu maf sai, onorá ador goré de yían añí hoi fari, añíyo onoráre Allar waste ador gorí, mor báiyain ól dua gorí, hár boktot mare onorá sát dór, onorá sát donor zoriya aziya eddur foijjonto channel ibá aiyóre foóñiccé goi de, guman búre no accíl. Toi onorár sáte honódin anniya no gorí mor báiyain ól, bewafa no goríyon, Allah taala hár boktot mare e mozlum inor sát asón mor báiyain ól. Inore ebbere hañdala hañda bazar di, sinan mare bazar ere inore mot foijjonto Allar waste sát di zaiyum mor báiyain ól. Añár koumollai Ek horf arok, dui horf arok, zettóran faro ettóran nái Allar waste hoi zai mor báin ól, hár boktot mor onora fura ummoti muslimalla dua goriba, añí gunágarolla yó dua goriba. Ar morhum baf walla de tamam musolmanor zedún báiyain ókkolor baf duniyat giyé goi, taralla yó dua goriba, hás goriyére asali sóabor torfore tinbar sura Ikhlas, tinbar sura Al Fatiha, tinbar Ayatul Kursi, no zano de íba ebbere homgán, tinbar sura Fatiha foriba, tinbar sura Ikhlas foriba, fori bade asali sóab foóñsai diba, tamam morhum ókkolalla fottí din mor báin ól, zette thaim fo, hósusan no faro de óile ebbere cúkkurbar din óile amol yián goriba. Toi yar fore mor hozorot ól hóbora hóbori diba de báiyain, ibár mare kol no goriba, ó báiyain ól onora naraz ói zaiba goi, añí kol tuli no faille nombor ibá añí bebohár no gori, ibá sirif hóbor, añí likí di boktot mare, failot mare likám fore, attí likí di boktot mare be añí giya gori di hóbor ókkol, indi di nombor ibá di di ibá kúliyére hétte likí diwa. Te onora lok no faile onorattú duk laibo, ítalla onorare zanai dir. Ar zedún báiyain dotti endilla haçasira maramari Gazar Filistinor decor endilla hóbor saito mone hoó de óile onorare añí WhatsApp channel dunuwa ya kuwa di, dunuwar link channel Goda Haliyar, video ibát mari di, ibát mari incállah diyum. Ze báiyain de no dhúko, zaiyére follow gori rakíba, onora kuccú haçan no foribo, haçi no fariba. Zendilla YouTube or video re só, héndilla ódode. YouTube or video zendilla haçi no faro, sai bade nili zogoi, héndilla ódode. WhatsApp ot mare hono perecani gora no foribo, hár video mojud táibo. Te onorattú muckil no fanuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, onorar bái Shobbir Ahmed.